Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Den programa di awe nos ta hunto cu Steven, cu ta e persona cu ta yuda den e transmision di e programa aki. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, bon nochi televidente. Nos ta ahí pa yuda, berdad? Si. Steven, awe nos ta bay pasa un video Special riba e parti mirando cu tin un invitacion a sali pa gruponan, gruponan cu ta, gruponan, organisacionnan cu ta traha riba tereno di sclavitud cu ke pidi subsidi pa ta invita e gruponan ey. Den esey Tin tambe den e video kon na Hulanda, spesial e desendientenan di Sürnam, Surnameo, a traha riba tereno di henter dokumentashon i henter e archivo di e temporada di sklabitut i ku tur e nòmbernan, ku tur e registronan ei. I Tin un señora ku a pone su mes, ku a dediká hopi tempu pa wak tur e kosnan ei pa hinka den otro. I tambe señor e historiador Van Galen, ku ta un bon konosí di nos, ku tin konekshon ku grupo di diálogo i ku tambe ta yuda, a yuda Surinam, a yuda Aruba, a yuda Kòrsou pa Bo ta tur e archivonan ei na òrdu, kategorisá nan di un manera nèchi ku tur hende por tin akseso na nan i por komprondé di unda ta bini. E manera ei ku ta Van Galen, Koen van Galen su nòmber ta, a yuda nos ku e henter e asuntu di e registro di emansipashon. i ku nos a yega na e nòmber na e famnan ku e katibunan a haña ora ku nan a bira liber i ku ta e komienso pa nos monumento ku e nòmbernan di e eks katibunan. Entonces esei nos ta bai pasa. I den e kuadro ei tambe nos tin nos dilanti aki un un laga nos bisa un geboorteregister of un un geboorteregister di Rincon di aña diesocho shete i ocho. Tambe ku nos tin den nos poder e hinter e e laga nos bisa e geboorteregisternan for di diesocho trinta. Na Boneiru. Di Boneiru. Sí. I awor aki nos ta buskando e overlijdensregisternan for e temporada ei. Pero promé ku diesocho trinta e tabata tin e hendenan liber, e doñonan di Boneiru i tambe e e esklavonan ki bo ta haña nan nan nomber bo ta haña nan den e monsterlijstennan. di e katibunan. Pasobra nan no tabata hende, nan no tabata inskribí den Den nada. Den nada. Den nada. Nan ta ta te hasta ora katibu katibu a ayuda nan ta ta manera kasa nan na misa so. Nan ta registrá nan komo siudadano den register, bevolkingsregister eigenlijk. Sí. Pero bo ta haña ku e kasamentu tabata di Monseñor Nieuwind. Sí. Ku a bin Boneiru, ku a bisa ku e nan ke mester kasa, ku nan mester tin un bida, un bida religioso, un bida sano, ku nan no por traha yu links en rechts mas. Pa loko. Pa loko, pa kibra ku e idea di di gobièrnu ku ta bisa ku mester traha mas katibu pasobra trese mas sèn. Sí. I tambe Monseñor Nieuwind a boga pa mion enseñansa, mion edukashon. I. Si, Monseñor Nieuwind ta trata un un de un de un de hendenan ku ku ta ta trek hopi den e maatschappelijke zorg of verantwoording ku bo tin hasi kos komo gobièrnu. Pero e ta einan tambe bo ta haña diskushon ku e ku ta ta pega ku e hendenan ku ta ta deliñá kiko tin ku pasa. Si, pasobra e tabata e persona ku a a Percurá pa educacion, pa enseñansa, pero tambe pa e cuido, no? Sí, un otro palabra masha pero zorg pa beschaving. Sí, sí, pa sivilisashon. Pa sivilisá e katibunan. Sí, pero e problema ta ku si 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 bo ta haña un grupo hende ta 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 mira e katibunan komo un un eskoyo ta mira su seti kabritonan, osea ku bisa un vergelijking asina enton e e e e mores e e e e E lema e moda ku a keda a keda te awe, te awe e ta den komunidat. Komo hende awe bo traha yu ku mas muhé. Nan ta pone gròf na komunidat te ku ei sort di kos asina no ta muri lihé fe den un kultura. Sí, pasobra e netamente ora ku a bini ku e èksküs ku a ku Marco Rutte a pidi èksküs, ku Rei a pidi èksküs, a buta sèn disponibel pa investigá influencia di sclavitud den e comunidad actual. Dus esey, esey ta hopi importante pa mira kico nos tin ainda den e, den e comunidad aki cu ta, cu ta trece, cu ta recorda nos, cu ainda ta continua. Mi ta, esey ta con, mi ta, mi ta, ta Mi ta pisa mi ta kombersa ku mi mama hopi den dianan aki, mi ta puntra kon ta posibel, kon por ta posibel si su welo ta ta un hòmber respetá den komunidat e tin un famia paden, un famia pafó. Kon e koe ta? Somewhere somehow por ta nan lo ta sòrg kompleto pa tur hende ta na òrdu, pero e E aseptashon di komunidat ku por hasi algu asina ta tin ta basá den un kaminda ku ta ta algu ta ta pasa asina kaba promé ku tur reglanan ku tur maneranan ku tur normanan di Monseñor Nieuwind ku kua katolisismo ku ta ta ei a bin kuné. Pasobra defuntu Yandy Paula a hasi investigashon i el a bisa ku nos a internalisá Den esclavitud cierto cierto habitonan. Por ehempel, el a un di e puntonan ta cu uno no era di magi casa, pero e gobierno tabata exigi mas mas catibu. Si, si bo ta un catibu fuerte, bo por Des bo por traha yu. Nan bo traha yu nan ta net pa nan bende tambe pa nan haya mas man pa traha. Si, sin tin nodi di tin problema ku bo ta kasá òf ku bo no ta kasá i ku e no tin ningun problema i e hende muhé ku tabata biba den kas di shon tambe Tabata tambe tabata tra procrea yu cu e shon y nos tin. Pa haya e paso mas ariba den den liña social di comunidad. E con mas mas erg ta cu te mi sa sigur te cu aña sesenta aña sesenta te medio aña sesenta ainda na Boneiru acht primo cu acht primo ta casa cu otro sin sa. Pero bo ta. Dor dor e situacion aki. Pero bo ta haña cu na e momento ey, Steven, cu e hende muhen cu ta traha pension, cu ta laba doi paña, of cu ta tira bista riba e yu, of e yu, e yunan, e baby, nos ta bisa tur bia si e e e muchanan a siña papiamentu cerca nan yaya. Sí, cerca nan yaya. Pero e parti mas importante ta cu A abusá di e muhé pretu ei pa traha yu kuné, a bute traha, nos komo katibu, pero e muhé blanku di e shon tambe ta wòrdu diskriminá pasobra ya e tin ku aseptá e situashon. E ta aseptá e situashon, pero Pero e si bo ta den. E ora nos tin ku wak tambe kon e emansipashon di hende muhé tantu pretu ku blanku na Boneiru den tempu di sklabitut tabata i kiko influensia ta te awor aki den nos komunidat ku tin ku tin te awe nos ta diskriminá hende muhé na Boneiru. Pero tin un kos tin kos ku pasa na Boneiru tambe ku por ta na Merka un pasa tempu ei ku hende muhé traha kumpra na henter famia liber. Sí, sí, na Boneiru tambe. Boneiru, Boneiru e ku e pasa, na Boneiru, na Kòrsou tambe ta pasa, pero pa un isla chikitu asina kaminda komunidat ta hopi influensiá dor di un grupo chikitu, pa un kopo asina ta hopi fuerte mester ta komo hende. Ta tin un anekdota ta bisa asina si si bo ey mama mi tin un yuki, e tata bisa trese yuki mi wak. Bo ta frai mucha ta yo mi wak ken ta no bisa bo tene ki laña wak bon pa no bisa ta hey ta famia hey ta famia. Pero Steven prome ku nos bai na e parti di Koen van Koen van Galen nos tin un di e geboorte geboorteregister Si si si. I pa nos wak kiko e di di diesocho shete di diesocho shete ocho pa nos wak kon hendenan tabata registrá e nasementu. Anto bo ta mira ku e ta bisa heden den vijfentwintigste mei, bintisinke mei, des jaars 1878, Dies diesocho sete ocho, a bini dilanti serka e ambtenaar, pero e ta skibi na hulandes, mi ta tradusi rapido, a a bini dilanti di e hulpambtenaar, Ana Cecilia, di profesion. Vroedvrouw. Vroedvrouw. Vroedvrouw na papiamentu ta partera. Frumun. Frumun. I e ta e señora ei tabatin sin no sin. 59 aña. Anto e tabata biba na Rincon. Anto ku riba djasabra 25 di mei di diesocho shete ocho pa ochor di mainta a nase riba Boneiru un un señor un mucha muhen Pieternella Piar i for di for di Pieternella Piar for di e mama. Mi mama tabata Pieternella Piar, a duna lus na un mucha muhé, òf na un yu muhé, den di vierde district. Awor, vierde district ta Rincon. Ta Rincon, si. Rincon, anto ta firmá te abou pa. Ellie Wout. Ellie Wout. Anto, e profeshon di Pieternella Piar, e mama dus, ta naaister, ta kosedó. Kosedó. Anto e e Pieternella Piar tabata kasá ku Leonardus Pourier, Sí. ku na e momento di e parto no tabata na Boneiru, tabata pará klai den thans uitlandig, ke ta nos no sa unda e ta ta, o ku ta piska, ku ta nabegá la bai nabegá. Sí. Of e ta traha otro caminda, nos no sa. Y e e señora, e testigonan cu tabata hunto cu e frumun of e partera, tabata Ferdinand Frans, cu di profesion landbouwer, Landbouwer, cunukero, y di 52 aña. I e ta biba na Boneiru. I tambe tabata testigu Anton Cicilia, ku tambe ta kunukero di bintisinku aña, tambe biba na Boneiru. Dus bo ta haña, bo ta haña den e kos aki un un skat di informashon ku bo por bai hasi, bo por bai hasi pregunta ken ta Anton Cicilia. Nòmber di e yu. Nomber di e yu ta un nomber masha kopioso, e yama Maria Magdalena. Maria Magdalena. Sí. Maria Ma Wou, den ku bo ta sa kon importante tempu ya vroedvrouw ta tra ta ta. Sin vroedvrouw bo no ta yega te leu ei. Bo tin bo tin ku bo ta sa kiko e profeshon di mayoria hende ta ta, kunukero. Sí. Bo ta sa Ku e. Ku nan ta traha pa fo'i Bonaire tambe. Sí, i Bo ku. ta teme ta ta òf ta nabegá òf kap kaña na Cuba òf traha na Venezuela. Tur e manera ta tin. Ya. Pieternella Piar tabata kosedó. Kosedó, sí. Awor. Ai bo ta sa einan tambe direktamente ku e señora riba su mes e ta gana su pan tambe. Sí. I bo ta haña ku mas abou Ellie Wout ta skibi Ku e dos testigunan ei, Anton Cecilia i Ferdinand Frans, no por a firma pasobra nan nan ta por skibi. Pues e edukashon tambe ta sali dilanti. Si ta dilanti ku mayoria hende ta ta ke analfabet. Analfabet. Pero Steven, laga nos ban wak e video ku ta papia tokante di e tipo di registronan aki, di archivonan asina. Er wordt dan regelmatig gezegd van ja, de slavernij dat is zo lang geleden. Nee, want het was mijn overgrootmoeder. Er zijn nog mensen die leven die hebben nog een overgrootmoeder. Die de, over, die de oorlog hebben meegemaakt. Dus dat is nog heel dichtbij. Tot nu toe was het een zoektocht in fotoalbums. Wie was de oma van haar moeder? En wat wist zij, haar eigen oma? Hoe tekende dwangarbeid drie generaties lang? Zoeken naar een vrouw zonder foto, maar met een naam en een verhaal. Die fascinatie was er altijd wel. Maar er werd niet echt diep op ingegaan wat er allemaal gebeurd is. Of... Nee. Geboren in Suriname, als kind naar Nederland gekomen. Erover praten deden ze thuis niet, maar ze kent de verhalen. Van Nederlanders die haar familie uit Afrika verhandelden om te werken op plantages. Ook hij zocht jarenlang naar de details van die geschiedenis. Historicus Koen van Galen. Dit zijn de oorspronkelijke boeken, ja, want ze waren nog nooit eerder gescand. Deze zijn uit de periode 1851-1863, dus uit de laatste periode van de slavernij. En hier ziet u dus ook die namen erin staan. En informatie over geslacht, leeftijd, de moeder. En de aanvullende informatie wat er met de mensen gebeurd is. Of ze zijn overleden, verkocht, dat soort dingen. Al die namen uit al die boekwerken op een rijtje krijgen. 1,5 jaar lang zijn ze bezig geweest in het Surinaams Nationaal Archief. Handmatig ruim 80.000 namen inscannen. Ik was oprecht verbaasd dat ze nog in zo'n redelijk goede staat waren. Want ik had eigenlijk verwacht dat ze kapot zouden zijn. En dat was voor ons een groot, ja, gok eigenlijk om te kijken van is het überhaupt nog mogelijk om ze te digitaliseren? Ik denk dat dit een J is, maar ik ga toch even checken of dat niet een andere letter is. Nou, officieel was het openbaar, maar in de praktijk was het heel moeilijk toegankelijk voor mensen. En er was ook geen inhoudsopgave. Meer dan een eeuw van systematische uitbuiting. Officieel 150 jaar geleden afgeschaft, al ging het nog jaren door op die plantages. Veel wilden we nooit weten en veel ook wist hij nog niet, de historicus. En het wetenschappelijk bijzondere aan deze bron is dat de hele bevolking van mensen in slavernij staat erin. Niet alleen die paar grote plantages waar normaal gesproken onderzoek naar wordt gedaan, maar ook die ene meneer die de vloer aanveegde in de synagoge in Paramaribo. Of die paar mensen die op een kleine houtplantage ergens achter in Suriname aan het werk waren. De praktijken van de slavenhandel tastbaar maken. Voor de geschiedschrijving en voor nazaten. Mitchell Essayas doet hetzelfde met een veel kleiner archief. Ook hij verzamelt wat er nog is. En ook hij weet hoe het is om je naam terug te vinden in zo'n oud register. Het is natuurlijk wel een belangrijk deel van mijn identiteit. Ik besef hierdoor alleen maar meer waar ik vandaan kom, waar mijn familie vandaan komt. Dat geeft toch een bepaalde vorm van, klinkt misschien gek, maar toch een bepaalde manier van trots. Namen werden gegeven door de slaveneigenaar, niet door de mensen zelf. Dus kinderen kregen soms hele goede normale namen, maar soms ook namen als chagrijn of monkey of zwartje. En als je daarover na gaat denken, dan besef je opeens, wat doet dat met je als je hele leven chagrijn wordt genoemd? Ik zie wel Johanna Catharina. Zwart op wit zien wat je eigenlijk al weet. Maar waar staat haar overgrootmoeder in dat digitale archief? Haar naamgenoot. Slavernij is in 1863 afgeschaft. Dat is 155 jaar geleden, dat lijkt lang, maar er zijn op dit moment nog mensen in leven die mensen hebben gekend en gesproken die nog in slavernij zijn geboren. Dus het is wat dat betreft ook weer niet zo lang geleden. En die familieverhalen blijven heel lang doorspelen. En ik weet dat dat een hele belangrijke rol speelt voor heel veel mensen. Nog een keer kijken hoor. Johanna Catharina, 1862. Josephina, dat zou het moeten zijn. Hoe voelt dat? Goed om dat te zien. Aan de andere kant, ja, ze was een slavin. Dit is dus het ook bewijs. Ze was een slavin op dat moment. Ze is geboren in slavernij. En wat bent u nu wijzer? Het is gewoon, het ligt gewoon vast. Dat is Het is gewoon een bevestiging. Esei ta nos amigo Koen van Galen, ku ta bisa bo kon importante e e archivonan ta, ku tabata un sorpresa p'e pa mira ku nan tabata den bon kondishon ainda ora ku nan a bai pasobra na Boneiru, na Kòrsou, na Surinam, na Aruba, tur e kos ei tabata hinká den un kaha, botá den huki, unda tin archivaris, unda tin nada. I poko poko a bini hendenan ku a studia pa bira archivaris, a bin na Hulanda, a bin poko poko na Kòrsou a kuinsá drecha e archivo i. Señor Koen van Galen a bai na e archivo di Sürnam tempu ku nos tabata hasi investigashon pa e hendenan ku a bai traha na Sürnam. Nos a bishita e archivo di Sürnam i nos a haña diferente nòmber di personanan di Boneiru ku a bai traha na Sürnam, nan malesa, kiko a pasa ku nan. I e meneer Koen van Galen tambe nos a trese su nòmber diferente bia pa personanan na diputado, na Kolegio Ehekutivo, gezaghebber, ku lo ta bon pa trese e meneer e Boneiru pa duna un kurso total na tur esnan ku ta interesá kon ta arkivá kos di sklabitut pa e bin un siman na Boneiru. Pero lamentablemente esei no a sosodé. Mi tin speransa ku lo hasi un apelashon riba e señor ei pasobra tin sèn, tin sèn pa hasi e tipo di kosnan ei i mi ta spera ku esei lo ta bai logra pero ainan bo ta E loke ta importante ta den e sorti kon asina aki si bo ta interesá bo sa mas o ménos tambe bo ta sinti bo mas mihó tambe di unda bo ta bin. Ya, si mi mama a papia ku un hende Ya, ku a papia ku hende ku a nase den katibu. Den tempu di sklabitut, ku tabata katibu. Su welo tata a nase den tempu di katibu. Sí. Komo baby, pero nèt a a stòp katibu. Pero mama di e welo ei ta nase komo katibu. P'esei e ta e ta hende ku nan a papia kuné. Sí. Pero bo ta haña tambe a base di e e nòmbernan ei, e E registro ei di emansipashon nos tin e di e bonerianonan i bo ta mira e nòmber di mama, nòmber di tata òf nòmber di sorry nòmber di e mama, e fam ke el a haña, kuantu aña e tin, kiko a pasa despues. Pero kon esaki ta? So ta tin un par ku a kima den vitrin di mei tambe nan a bisa. Di Boneiru? Di Boneiru, den den esun di kuen di kasamentu nan mi kere, buki kasamentu. Di Boneiru e bukinan di kasamentu no a kima pasobra no tabatin e archivo di di Boneiru, a keda Boneiru den bevolking i di e misa no tabatin e no tabatin e e laga mi bisa archivonan ku bai Kòrsou. Dus bo ta bo ta enan na playa bo ta enan, na Rincon tambe bo ta enan. Mi ta kere ke na Rincon por bai buska ken tabata ki dia nan a batisa. Mi mes a yega di haña e e akto di boutismo di Elisa, mi mama, na Rincon serka serka e pastor colombiano ku tabata prome ku Ivan. Dus bo ta haña kos. Mi mama e ta buska ku e di na bis'é ku ta tin un par a kima na Kòrsou tempu 30 i mei un par di buki di ku ta tin registrá hende di Rincon to. Mi sa mi di ami ami sa mi bai den No, mi ta tin tin poko pastor tambe poko chistoso ku no ke Ku no ke laga bo mira den kosnan ta bisa ku nan a kima i 30 i mei ta un bon èksküs. No, ta tin un tempu ku mi mi mama tabata interesá pa wak foral e parti laatste woki mi mi subrina a hasi un hasi el a bai despues ken ta bin despues di wela di mi mama wela di mi tata ken ta bin despues anto nos ta yera den tempu di katibunan. Sí. Pero importante ta pa nos awendia check ki influencia e temporada tin te cu awe nos ta mira e tipo cosnan. Steven, nos yega na final di nos programa pa e siman aki. Mi ta yama bo danki y mi ta spera cu hopi hende lo por compronde con importante ta pa nos saca afo e influencianan cu tin den e comunidad actual. Sí. Ta hopi importante. Bon bon. Danki Arthur. Nos ta yama danki na abo cu a scucha nos y si bo tin sugerencia, pensamento, idea, tuma contacto libremente cu Steven, Cecilia of cu Arthur Sealy of cu calke otro miembro di grupo di dialogo y nos ta pone atencion na bo remarke. Pasa un dushi nochi.